Ebi bigambirwe obu omwe omu baana baabo, Clayford Kirenzi abaire nabuganaho groups z'abakazi kuruga omuri Nyabutobo abayeshonziremu esente bakagura obutebe, tent hamwe n'amasafuriya ag'okupangisa. Tukaba tunagirwe enyima tutaine eki turikumanya kwonka ahu twatandikiireho obu obubokisi bukatuyamba omu kushomesa abaana baitu. Nituza omu bibiina omwe tweguza sente tutwara abaana baitu aha mashomero. Clifford Kirenzi asiimire abakazi aba ahabw'okutandikaho omurimo ogu kandi araganiise kubahwera. Ku okuba ori omu kibiina omu waashoberwa oija noirukanga oteerera abakazi abo emikono bakukwatiraho ogyenda osootinga ekyakikuhigamiire nyenkyakare mugyende omu maisho. N'obu bagiire omu bokisi tibaihireyo kubiika kwonka n'okwiha esente kureka bagiireyo n'endiijo emirimo hamwe n'oku bakubaasa kukora obuyonjo aha maka gaabo. Na bwanyima Kirenzi abateereire esente omu bibiina byabo zirikwingana emitwaro 40 buri kibiina kandi yaabaraganisa n'okubaheereza obutebe hamwe na tents batyo nikwo kumusiima. Mbwenu omuntu waaba otainemu eitima omu mutima gwawe, twine kumusiima n'okumwebaza kandi nitumwendeza orugyendo rwe kumubeera gye kandi Mukama ayongyere kumwebembera ebi arikwenda abimukorere Ruhanga ari omuhwezi we. Na groups ezi eziriho nizikurakurana ninza kuzikwatiraho Ruhanga ari omuhwezi waitu. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.